Terā ʻoe, nā ʻō nei ʻoe e fano tō vahine nā mua, faʻaea i te tau hora o teie nei ʻāfaro roto e pōpō rā poʻipoʻi ē. ʻUa faʻahoʻi ʻo Steve Teihotaʻata i te faʻaʻā o tōna teina ʻo Kevin Quider i tōna fenua ʻāiʻa e pōpō rā. ʻUa faʻaruʻe mai ʻoia i Napo nei i te fenua Tahiti nō te hoe atu i Huahine, muri mai iā Huahine, haere tiʻa roa i pōpō rā. Mai te peu tē hinaʻaro ra ʻoutou e māramarama nō hea mai ʻoutou, ʻua ʻiritihia te hepetoma nō te paparaʻa tupuna, nō te toruraʻa te taime i te fare ʻoire nō Punaʻauia, tōʻu fenua, tōʻu ʻāʻamu, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Haere atoʻa tātou i Teipo i te fenua Vēhi, nā rahi te taʻata o tei tāpapa e mātaʻitaʻi i te ʻāruʻi hīmeneraʻa a te pupu Nā Hapa Mele, arataʻihia e Kahealani, faʻanahoraʻa teie ʻo tei faʻatupuhia i roto i te hōʻē hōtēra. Haere mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 23 nō te ʻāvaʻe nō ʻEperēra i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau pō parau faʻahoʻi, te vaʻa o Kevin Quider i tōna fenua ʻāiʻa i pōpō rā, te ʻōpuaraʻa teie mai roto mai iā Steve Teihotaʻata, ʻoia te tuaʻana o Kevin, ʻua faʻaoti ʻoia e hoe nā niʻa i te vaʻa o tōna teina, e te reira mai Pīraʻe, haere roa atu i Huahine, ʻua tupu te faʻarevaraʻa i Napo nei, i te ārea nō te hora 10. Rahi te taʻata tei tāpapa atu i te pae tahatai nō Pīraʻe, tumu parau terā mai tā tātou mau haʻapāpūraʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai, ʻo Riano Tefau. Hora 10 i Napo nei tō Steve Teihotaʻata faʻaruʻeraʻa i te ʻoire nō Pīraʻe, nō te hoe atu i Huahine. E ʻōpuaraʻa teie nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻaita rā i tupu. I teie mahana ʻua hinaʻaro Steve Teihotaʻata faʻatupu i teie ʻōpuaraʻa, faʻahoʻi i te vaʻa o tōna teina i te fenua ʻāiʻa. Hinaʻaro ana ʻo te ʻōpuaraʻa faʻahoʻi i te matahiti i maʻiri aʻe nei, e tīrā mataʻi ʻāreʻa tano mai te mea. Rā ʻāfaro riʻi mai iho, mania riʻi rā e te reira tāmatau. Terā ʻoe, nā ʻō nei ʻoe e fano tō vahine nā mua, faʻaea i te tau hora o teie nei ʻāfaro roto e pōpō rā poʻipoʻi ē. Hou te faʻarevaraʻa ravehia ai, mai tei mātauhia, tītauhia e ani te tauturu i tō te raʻi. ʻUa tae mai te mau hoa e te mau fētiʻi, nō te faʻaitoitoraʻa iāna i roto i teie tere. Voilà, si on peut se tenir pour la main, petite dernière prière. Tei pāpū, e ʻere i te mea ʻōhie nō te faʻanaho i te tahi tāpura ʻohipa mai teie te huru. Pour ce genre de traversée, il y a beaucoup d'autorisations à avoir déjà, hein, déjà des autorités maritimes, de toutes les communes que tu vas traverser. C'était pas évident, c'est pour ça que j'ai tenu à le faire tout seul. Nā ʻō nei haere Huahine, 180 kilometera. ʻOti nei terā 80 kilometera toe nā Huahine, toe Bobora. Voilà, nā, tiʻaturi mai te ʻoe, ʻāpī mai ʻoe tātara mātou, tā mātou tere, tae noa atu i ʻutuāfare pāʻatoʻa te fenua ʻāiʻa tiʻa noa mai ra. ʻĀpeʻehia ʻoia i niʻa i te moana Uripaʻo e te hōʻē pupu taʻata, e ia au i tāna tohuraʻa, 20, haere roa 22 hora te maoro, nō te nati iā Tahiti i te fenua nō Huahine. Et moi, tout seul le rameur, c'est vraiment tout seul, mais je suis accompagné d'une équipe. ʻO vau anaʻe te taʻata hoe, terā rā, ʻāpeʻehia vau e te hōʻē pupu taʻata. Tē vai ra te mau hoa, hōʻē taote, hōʻē tuati maʻi, e piti taʻata tauturu, ʻua ineine te mau mea atoʻa. Te fā mātāmua, teie ia tuhaʻa mātāmua, 180 kilometera. Mai ʻō nei hoe atu i Huahine. Taiʻo noa tātou e 20, 22 hora te maoro, i au te huru o te reva. E ʻere i te mea ʻōhie, e mea mania te miti. Taiʻo noa 20 hora ʻua tāpae. Là, ça va être calme, ça va être en à peu près 20 heures, quoi, de traversée. Te tumu o Steve i faʻaoti ai e faʻahoʻi i te vaʻa o tōna teina i Popora, nō te mea ia hōʻē ʻōroʻa rahi nō te faʻahanahanaraʻa iā Kevin Quider, ʻo tei tārenahia ā mahana māʻa 27 nō ʻEperēra, i te mataʻeinaʻa nō Faʻanui. Terā te pāpū maʻiri i te hora 4 i te ahiahi nei tō Steve Teihotaʻata taeraʻa i te fenua nō Mataʻirea, nā Manutea ʻOani ʻo Kevin Seron Jerusalemi i ʻāpeʻe iā Steve e tae roa atu i te vāhi tāpeʻaraʻa tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi. Taui tā tātou parau i te pū hiʻopoʻa rāreva i Faʻaʻā, i te mea hoʻi ʻua nuʻu te tau, te auraʻa rā, nuʻu atoʻa tā rātou mau mauhaʻa e faʻaʻohipa ra nō te hiʻopoʻaraʻa i te huru o te reva, te miti pūai iho ā rā, piʻihia te ʻarenina, te auraʻa maoti teie rāveʻa e vitiviti atu ā tā rātou mau rāveʻa faʻaararaʻa, e te haʻamāramaramaraʻa i te nūnaʻa. Tātararaʻa Nai Bennett, te mau hōhoʻa tāvirihia mai Nicolas Perez. Nō te haʻamaitaʻi atu i tāna mau hiʻopoʻaraʻa, tē fānaʻo nei te pū hiʻopoʻaraʻa reva i te mau rāveʻa ʻāpī, mai te peʻe ʻutāri ʻāpī, te mau hōhoʻa ʻāpī o te hōhonuraʻa i te pae ʻāʻau, te tai roto e te pae tāhātai, tae noa atu te faʻahōhoʻa pāpūraʻa i te huru o te mau ʻare atoʻa. I teie mahana, ʻaita e faʻaʻohipa faʻahouhia te faʻaararaʻa miti pūai, e faʻaʻohipahia rā te faʻaararaʻa ʻare nīnā. Roto i te faʻanahoraʻa Météo France, nehenehe Météo France e faʻaara i te nūnaʻa atoʻa, te mau motu atoʻa, i teie nei faʻaararaʻa, i te ārea 24 hora hou aʻe teie nei ʻare nīnā e tae mai ai i niʻa i te mau taʻamotu. E haʻamata te faʻaʻohiparaʻa o ʻare nīnā i teie mahana toru, mai te peu e ʻore te faʻaararaʻa miti pūai, ʻaita te mau ʻū faʻaʻohipahia ra e ʻore. I mua i teie mau rāveʻa ʻāpī, tītauhia te mau rave ʻohipa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva e ʻāpeʻe i te tahi haʻapiʻiraʻa, e ʻere rā i te mea fifi nō rātou. ʻAita roa, mau rāveʻa teie e ʻite hoʻi mātou, nā hea te faʻaʻohipa, nō te mītōraʻa i teie nei mau ʻare nīnā, ʻo te mea ʻaita ia ātea roa atu i te faʻaararaʻa nō te mau vāveʻa e tupu nei i te pae tua o te mau motu. Taʻa ʻē noa atu ia ʻare nīnā, tē ʻōpua atoʻa nei te pū hiʻopoʻaraʻa reva e haʻamau i te hōʻē rātio hōhoʻa ʻāpī nō te haʻamaitaʻi i te hiʻopoʻaraʻa o te ua, tae noa atu i te hōʻē mātini hiʻopoʻaraʻa vāveʻa i tua. Te tahi parau nā tātou, tōʻu fētiʻi, tōʻu ʻāʻamu, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai nō teie hepetoma faʻataʻahia, nō te paparaʻa tupuna, faʻatupuhia teie faʻanahoraʻa nō te toruraʻa o te taime, i raro aʻe i te tāmarū nō te fare ʻoire nō Punaʻauia, te auraʻa, fāriʻihia mai ʻoutou e tae roa atu ā mahana pae, mai te haʻapāpūhia mai Vetiare Nauta. Nā te mau piahi o te piha CM1 nō te fare haʻapiʻiraʻa 2 plus 2 égale 4 i iriti i teie hepetoma nō te paparaʻa tupuna. ʻUa faʻaʻite mai terā e terā piahi i tōna iho paparaʻa tupuna, mai iāna, tōna mau metua e tae roa i te mau metua paʻari, mai te hōʻē poroʻiraʻa, ʻeiaha noa ra. ʻUa riro terā ei haʻapiʻiraʻa ia tātou, tātou iho te mau metua. ʻUa aʻo ānei tātou i tā tātou mau tamariʻi i niʻa i tō tātou iho mau ʻāʻamu, ʻāʻamu fētiʻi. Tē vai ra ānei te tahi mau tupuna tō tātou, ʻua ʻāparau tātou nō tō rātou ʻāʻamu. I roto i te tāʻamuraʻa o tātou e tō tātou mau tupuna, te vāhi tāʻu e tāpeʻa teie mahana, te haʻamanaʻoraʻa ia, te ʻutuāfare e te ʻāʻamu. Roto i teie huru faʻaʻiteʻiteraʻa, pinepine iho ā te huiraʻatira e haere mai nō te ʻimi i tōna paparaʻa tupuna, inaha hoʻi, ʻaita atu e tumu nō te ʻohipa fenua iho ā ia. E fifi atoʻa ra i te parau ʻōpereraʻa fenua, nō niʻa iho i te papa noa atu ā e paparaʻa. Tē vai ra hoʻi te tahi vāhi ʻetaʻeta. Mai te huru e, ʻaita roa hōʻē tāʻamuraʻa. Parau faʻaʻereraʻa i te tahi, te tahi. Te reira, ʻaita paʻi hiʻo ra, minahia mai te haereraʻa mai te ʻohipa. E nohohia mai te faufaʻa. ʻAita te taʻata i māramarama maitaʻi i te faufaʻa o te paparaʻa tupuna, nō te mea nā mua aʻe nei, e parau-noa-hia te fētiʻi e pārahi i niʻa i terā tuhaʻa fenua, nō te māmā rūʻau ʻaore ia, nō tō ʻoe papa rūʻau. I teie mahana, ʻua mātau te taʻata e pārahi noa i niʻa, mā te ʻore e ʻite te fatu fenua pāpū. I te fenua nei, 65 o te mau fenua tei ʻore i ʻōperehia atu ra, te tumu, ʻaita e taura tāʻamu faʻahou i roto i te tahi mau ʻōpū fētiʻi. ʻAhani tō tātou mau tupuna tei ʻō nei e peʻe iho ia tātou. E aha tā rātou e aʻo ia tātou i teie mahana? ʻIa ʻite ānei ʻo rātou ē, tē fēʻiʻi nei, tē riri nei te mau fētiʻi nō te mau ʻohipa fenua. ʻUa moʻehia tō tātou tāʻamuraʻa. I roto i te paparaʻa tupuna, tē vai ra te parau nō te fenua, tē vai ra rā te parau nō te ʻāʻamu e te tāʻamuraʻa fētiʻi. I te roaraʻa o teie hepetoma, e iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa papa tupuna mai te hora 8 tae atu i te hora 6 i te pō, mahana 4, 25 e te mahana 5, 26 nō ʻeperēra, rau te mau tumu parau e tuatāpapahia i niʻa i te ʻohipa fenua, mai te hora 9 tae atu i te hora 11 e te ʻāfa. Terā i muri mai i te ʻohipa fenua, haere tātou i roto i te miti, inaha mai te matahiti 2017 ra, 60 rahiraʻa tāʻatiraʻa e pāruru ra i te moana o tei tauturuhia e te tāʻatiraʻa Piu Bertarelli. I teie mahana tē piʻi faʻahou ra teie tāʻatiraʻa i te mau taʻata atoʻa e ʻōpuaraʻa tā rātou, e tauturuhia ʻoutou, 500 tauatini farāni nō tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa, turuhia te faʻanahoraʻa e te faʻatereraʻa hau te fenua. Matahitu Tāvaʻe te mau haʻapāpūraʻa. Aujourd'hui, on voit qu'il y a un engouement assez fort pour la protection marine, pour le rāhui aussi. On voit qu'il y a beaucoup de rāhui qui se sont mis en place depuis plusieurs années. Nō te hituraʻa o te matahiti, tē turu faʻahou nei te pū Piu Bertarelli i te mau ʻōpuaraʻa tei riro i te haʻamaitaʻi i te moana. Te mau rāhui ānei, ʻaore rā, te mau ʻōpuaraʻa faʻanahohia e te mau tāʻatiraʻa, te mau taiete, e te mau ʻoire atoʻa hoʻi. Rātou tē nehenehe e fānaʻo i te tahi tuhaʻa moni i niʻa i te faito 500 000 farāne. C'est la septième édition, donc on a déjà fait... Teie te hituraʻa nō te matahiti, te auraʻa, e 60 rahiraʻa ʻōpuaraʻa tā mātou i turu aʻena i roto i te mau taʻamotu nō te fenua nei. Te fā mātāmua, ʻia turuhia te feiā i rohi nei i te mau mahana atoʻa nō te pāruru i tō tātou moana. Te mau tōroʻa ʻāpī i te pae nō te rāvaʻai, tā mātou e tauturu atoʻa. ʻUa rau te huru o te mau ʻōpuaraʻa tei turuhia ra, i te pae nei nō te haʻapiʻiraʻa tamariʻi, nā reira atoʻa nō te māʻimiraʻa i raro aʻe i te moana. Tae noa atu te mau ʻōpuaraʻa i riro i te faʻamāhuta te ʻimiraʻa faufaʻa o te feiā rāvaʻai. Faʻanahoraʻa teie e turuhia ra e te hau fenua i te pae nō te tāpura faufaʻa, tae noa atu te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho. Nehenehe paʻi te mau tāʻatiraʻa e fārerei i te tahi mau tāʻatiraʻa, e nehenehe rātou e fāfā mai te parau, e tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa tā rātou i rave, e nehenehe te tahi mau tāʻatiraʻa e rave atoʻa mai te huru faʻanahoraʻa. Nō te mau haʻapāpūraʻa e te mau arataʻiraʻa, tei niʻa ia i te tahua Facebook a te pū Pio Bertarelli. E fāriʻihia te mau ʻōpuaraʻa haere roa i te 10 nō tiunu. Te tahi parau atoʻa nā tātou, vaʻu vāhi i roto i te ao nei, tei ʻitehia e te tahi mau ʻaivānaʻa e ʻaita e taʻata e ora ra i niʻa iho, e te ʻōpuaraʻa hōʻē o teie mau ʻaivānaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Chris Brown, haere e hiʻo i teie mau vāhi, tei te fenua nei ʻoia nō te faʻaineine i teie tere nōna, i te pae ʻāpā atoʻa nō te moana Hiva, tumu parau haʻapaʻohia mai Sam Teinaʻore. 62 matahiti tō Chris Brown e tae mai i teie taime, ʻua roaʻa iāna e tere i niʻa i nā ono vāhi ātea roa aʻe o te ao nei, e piti e toe ra nō te faʻahope-roa-raʻa i tōna tere. Nō hope noa mai tōna tere i te vāhi ātea roa aʻe nō te pae ʻapatoʻa e te vāhi o te moana Pātitifā, ātea roa aʻe o te mau fenua. ʻA vaʻu matahiti teie nei te haʻamataraʻa ʻōna e tāpae i nā vāhi ātea roa aʻe e vaʻu. Matahiti 2016 ra te haʻamataraʻa, ʻua tere vau i te vāhi ātea roa aʻe o te pae ʻapatoʻa o te ao nei, māua e te taʻata tere nā te ʻaere raʻi, Buzz Aldrin. I te taime i tāpae māua, ʻua parau mai te pairati manureva ē tē vai nei e pae vāhi ātea roa aʻe o te pae ʻapatoʻa o te ao nei. Nā reira vau i manaʻo ai e tere i nā vaʻu vāhi maitaʻi i te huru, mai te paʻiumaraʻa i niʻa i nā hitu mouʻa teitei roa aʻe o te ao nei. Nō te tautururaʻa iāna, ʻua ʻāpeʻe mai ʻo Andrei Bratash, tāpena nō te pahī Hans Explorer, pahī teie faʻataʻahia nō te fano i te mau vāhi e ʻaita e tāpae te mau pahī atoʻa. 15 ʻīhita i niʻa i teie pahī, e te rahiraʻa o te taime, e fāriʻihia te mau ʻaivānaʻa e feiā e rave nei i te mau māʻimiraʻa. Have some people who... E ʻere te mea pinepine i te mau taʻata mai iā Chris Brown te huru. Terā rā, i niʻa i te pahī Hans Explorer, e fano pinepine mātou i te mau vāhi e ʻaita hōʻē aʻe taʻata e fano ra. And also remote places. ʻUa peahia ʻo Chris Brown i roto i tōna mau tere. Matahiti 2023 ra, ʻua ʻōpua ʻoia e haere mātaʻitaʻi i te pahī Titanic i raro i te moana. Terā rā, i te taime tomoraʻa i roto i te pahī hopu moana, ʻua ʻōtohe ʻōna. Oh, we'd had a few beers. I said, "Yeah, I'll come with you." ʻUa inu noa vau i te pia, e ʻua fāriʻi au e tere nā muri i nā pae taʻata e ʻōpua e mātaʻitaʻi i te pahī Titanic. Terā rā, i te ʻiteraʻa vau te huru o te pahī hopu moana, ʻua riʻariʻa vau ē ʻaita paha e tere maitaʻi teie ʻohipa. ʻUa pāʻina te pahī i te taime pauraʻa i raro i te moana. Controller, Logitech controller. It was just all a little bit tacky. ʻAita te reira i haʻariʻariʻa iā Chris Brown, tē tere nei ʻoia i te vāhi ʻapatoʻerau ātea roa aʻe o te ao nei. I muri mai 10 matahiti faʻataimeraʻahia, ʻua faʻatupu faʻahouhia i teie mahana te tataʻuraʻa pere faʻanuʻu, ÉCHEC, a te mau fare haʻapiʻiraʻa, vaʻu rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tei faʻaū. ʻUa tupu teie haʻutiraʻa i te fare pureraʻa Te Māfatu Moʻa i ʻArue, tō mātou ʻaito tuiroʻo atoʻa i te pae nō teie haʻuti pere, Mere Teʻato tei ʻāmui roa atu. 12 pupu, 120, teie te ʻohuraʻa mātāmua. Noa atu ʻaita e māniania, tē auahi noa ra te upoʻo nō te ʻimi te mau rāveʻa e ʻape te mau herepata tātaʻitahi. ʻAita te tataʻuraʻa i te mea ʻōhie, mea ātea te rēni tāpaeraʻa. On serre la main. Bien joué. On replace. Ben, plutôt bien, j'ai fait une égalité, hein. Contre les FAA, ouais. On a fait match nul. ʻAita māua i manuia, ʻa tahi māua ʻa fārerei ai, mea haere noa mai au e haʻuti. 10 nōʻu, mea tāpapa mai au tōʻu hoa. Mai te peu e upoʻotiʻa mai rātou, faʻahiahia roa ia nō mātou. Quelque chose, c'est le fait. Enfin, ça fait un peu bizarre de voir beaucoup. ʻAita vau i mataʻu ʻia rahi anaʻe te taʻata pihaʻi iho iāʻu. Mea roa aʻe, fāfā maitaʻi au i te faito ʻaravihi o te tahi, haʻapiʻi atoʻa vau, nōʻu, te pere faʻanuʻu, e hauti noa terā. Pēnei aʻe, ananahi, e riro roa mai au ei māʻona tuiroʻo. Si je peux faire quelque chose plus tard. I tōʻu ʻiteraʻa i te faito o te tahi atu mau piahi, ʻua manaʻo roa vau mea pūai aʻe paha rātou iāʻu. Rūrū noa rā vau. Hinaʻaro rā vau e ʻite ʻo vai te upoʻotiʻa mai. Hinaʻaro vau e manuia i teie tataʻuraʻa. ʻIa manuia tōʻu iho fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara. ʻIa ʻoaʻoa roa rā mātou pauroa teie mahana, terā te mea faufaʻa roa aʻe nōʻu. Mai te hora 9 teie poʻipoʻi tō te mau piahi i te ʻohu noa raʻa. Taui noa te huru haʻutiraʻa, taime nō te mau piahi, nō te haʻamaitaʻi atu ā tā rātou haʻuti. Nā roto noa rā i te ʻoaʻoa. Oui, l'esprit de compétition. Mea faufaʻa te tataʻuraʻa nō te faʻatupu te tītīʻaifaroraʻa. Terā rā, tā mātou e hinaʻaro nei, ʻia fārerei te uʻi ʻāpī. Nō mātou e rāveʻa teie nō te faʻaʻoaʻoa ia rātou, mā te hauti i te pere faʻanuʻu. E pere teie nō te faʻaʻohiparaʻa i tā rātou ʻaravihi i te pae o te numeraraʻa. E nō te oraraʻa taʻata, mā te faʻaturaraʻa i te ture, te faʻaturaraʻa te tahi e te tahi. Et le respect de l'adversaire. Et parfois, je prends du temps pour attaquer les autres. Voilà. Alors, j'ai compris qu'il faut attaquer un peu plus vite. ʻUa vaiiho ʻōna iāʻu i te ʻamu i tāna ariʻi vahine, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou nā hea i faʻaora iāna, ʻua manuia mai nei au. ʻAita vau i faʻanaho i te hōʻē herepata, mea haʻuti noa tāʻu. ʻO vau rā, faʻaʻohipa vau nā mua roa te herepata coup du berger. Et le bloquer avec la reine. Oui, là, c'est échec et mat. Nō te mau tataʻuraʻa i muri, tē ʻōpua nei te tōmite e faʻahaere mai te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te taʻamotu. E nō te mau pū fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare fētiʻi, e te pū faʻaau i māʻohi atoʻa. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, reva tātou i te fenua Vehi, reira hōʻē ʻāruʻi hīmeneraʻa o tei faʻatupuhia e te pupu Nā Hapa Mele, arataʻihia e Kahealani, hau i te 300 taʻata o tei tāpapa atu e mātaʻitaʻi i te faʻanahoraʻa, tupu teie nei ʻāruʻi i roto i te hōʻē hōtēra i te fenua nei. I roto pū i te feiā mātaʻitaʻi tō mātou pāpaʻi veʻa Horoni Moffatt. Hanalei Moon, Kamalani, Baby Blue, te mau rīpene anaʻe teie o tei mātau maitaʻihia e te mau taʻata tumu nō te fenua Vehi, e ʻeiaha noa rā, e inaha i Pōrīnetia atoʻa, e rave rahi uʻi tei ʻori i teie mau pehe e tei ʻore i moʻehia. Māuruuru maitaʻi nō te ʻāruʻi i tupu mai i roto i te hau e te ʻoaʻoa, mea faʻahiahia ia. E manaʻo tauturu, e faʻaitoito ʻōna iāna i roto i tōna mau ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. E mea uru, mea uru. ʻIa, maitaʻi roa, ʻua taʻi roa ia mātou i teie mau taime, e ʻua riro teie faʻafārereiraʻa ei mea tuʻu e ʻutuāfare i te huru, ā. 2 hora hīmeneraʻa i rautihia mai nā taureʻareʻa tuiroʻo o te ʻohipa ʻori hula, ʻoia hoʻi ʻo Kahealani Dan Fatuaraʻi Drollet, e tāna pupu Nā Hapa Mele. I roto te ʻāʻau te ʻoaʻoa, i te ʻāʻau te aroha, i te ʻāʻau te māuruuru, nō teie taime hīmenemeneraʻa, ʻōpere, tā te hīmene Vehi, e te vārua atoʻa, te taime e nati tātou e te mau taʻata ʻaia, e te nehenehe parau, mea ʻoaʻoa te ʻāʻau. Hau atu i te hōʻē ʻāruʻi hīmeneraʻa, ʻua riro atoʻa teie fārereiraʻa ei faʻahanahanaraʻa i te peu tumu, te reo, e te taʻere Vehi. ʻĀruʻi o tei ʻoaʻoahia e te feiā mātaʻitaʻi, teʻoteʻoraʻa atoʻa nō vetahi, ʻo tei haere roa i niʻa i te tahua nō te faʻaʻite i tō rātou tāʻamuraʻa i teie nūnaʻa. ʻAita tātou e maitaʻi roa. Taʻata Havaiʻi au, te pae o tōʻu māmā rūʻau. Nō te mea e tomo nei ʻoe i terā tahua, ʻaia, e mea roa e ʻoaʻoa, nā roa e faʻaʻite a te taʻata ʻo vai au. Te moni e roaʻa mai nā roto i te ʻimiʻimiraʻa, nō te haere ia i te fenua Marite i te ʻāvaʻe ʻātopa, tē hiaʻai nei ʻo Kahealani e tāna pupu e faʻatianiani i te taʻere Vehi i te ʻāruʻi festival Taste of Tahiti. Terā hoʻi mau hope roa tā tātou veʻa nō te pō, mahana piti, i roto noa maʻa te miti me te mātarohia tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Athena Milcam, nō nei rā fārerei ā tātou ānānahi pō haʻapaʻo mai te ʻoutou i te roaraʻa o te ʻāruʻi, mai te peu te tāmāʻa ra tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.